Ақалақь иахьуназго Ӡиӡар ихьӡ зху амҩа Гәдоуҭа иагәылсу афырхацәа рымҩаду иахьа, аиаша уҳәозар, астандартқәа зегьы ирықәшәо иҟаҵоуп. Уаанӡа араҟа амашьынаныҟәцаҩцәа ирԥылоз ажрақәеи урҭ амшцәгьақәа рышьҭахь ирҭатәоз аӡи аныҟәара дыруадаҩуан. Иахьа дара ирыгу-ирыбзоу зегь ҟаҵоуп. Абарҭ амшқәа рзы акәзар, аусурақәа мҩаԥысуеит аиха амҩаанҿасырҭа аҟнытә амшын аҟәарахьы уназго Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩа аҟынгьы. Араҟа иҟаҵоуп аканализациатә ӡыршьҭра, уажәы ишьҭарҵоит аӡыржәтә ауааԥсыра рахь иназго аӡы мҩангага. Абри ашьҭахь абраҟа амҩаҟаҵаҩцәа акаҭран ақәырҭәара иалагоит. Иахьа ҩ-мҩадук, уи Ӡиӡариа ихьӡ зху амҩагьы, афырхацәа рымҩаду абри ижәбо аҿгьы аӡы мҩангагақәагьы ԥсахуп, аӡышьҭрақәагьы ԥсахуп, акаҭрангьы ықәҵаны иҟаҵоуп. Иара убас, иахьа иалагеит аусура, уажә ҳахгылоу Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҿгьы. Ара хәыҷык ҵуеит аусура иаҿижьҭеи, иахьа иԥсахуп аӡышьҭрақәа, уажәы аԥсахра иаҿуп аӡы мҩангагақәа. Убри аамышьҭахь, агәыӷра ҳамоуп, иара ашықәс ҿыц ҟалаанӡа абрагьы егьырҭ аҩ-мҩадук зхы зыӡбахә сҳәаз реиԥш, акатран ықәҵаны, иара шахәҭоу еиԥш аҟаҵара. Иазгәаҭатәуп ашықәс нҵәаанӡа ақалақь аҟны ишазгәаҭоу иҵегьы аусурақәа рымҩаԥгара. Урҭ рынагӡараан ахархәара рзухоит аинвестициатә программа аҟнытә еиԥш ахатәы харџьқәагь. Иҟаҵахоит, март 4 ахьӡ зху амҩадугьы, иара уагьы аӡышьҭрақәа ԥсахуп, аӡы мҩангагақәа рԥсахраны иҟоуп. Убригьы ашықәс ҿыц иалагаанӡа уигьы агәыӷра ҳамоуп, акатран ықәҵа, амш ҟалар, иара нас иахьӡаратәы ус аҭагылазаашьа ыҟоуп. Убри аамышьҭахь, уи ушьҭа ҳара ҳхатә харџьала Чачба ихьӡ зху амҩадугьы ҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Иара убас, нас, излауала егьырҭ, иԥсаххоит Лакоба ихьӡ зху амҩаду аҿы аӡы мҩангагақәа, Габечи ихьӡ зху амҩаду аҿы аӡы мҩангагақәа, убас, Оҭырба ихьӡ зху амҩаду аҿы уагьы аӡы мҩангагақәа ԥсаххоит абри. Оҭырба ихьӡ зху аҿынтә, аҳабла ҿыц аҿынӡа иаауа аӡы мҩангагагьы иаԥсаӡам, убригьы ԥсаххоит. Имҩаԥысуа аусурақәа ҳәарада агәахәара рнаҭоит араион иаланхо ауааԥсырагь. Даараӡа ибзиоуп, иԥшӡаӡа аҟаҵара иаҿуп. Ҳқыҭақәа рҿгьы аиҭакрақәа ҟало абас, амҩақәа роума изакәызаалак абас алшарақәа Анцәа иҳаҭәеишьо Анцәа иҟаиҵап. Ахыркәшарахь инеиуа ашықәс иҳазҭало рзы аусурақәа маҷымкәа иазгәаҭоуп араион ақыҭақәа рҟынгьы ауааԥсыра рсоциалтә бзазаратә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Енвер Арџьениа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.